hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc meih, haaix zanc duqv haiz mborqv ong mbuic, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh lorqc haic, Ziouv gengh lorqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh lorqc haic, Ziouv gengh lorqc haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv, ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz. Zuqc siou kouv naanc dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dorh ziex Ziouv weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh lorqc haic, Ziouv gengh lorqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh lorqc haic, Ziouv gengh lorqc haic. Ziouv daaih nyei hnoi maaih nzatc buix haih buangh longx mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien maiv nzengc oc. Aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh lorqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh lorqc haic, Ziouv gengh lorqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh lorqc haic, Ziouv gengh lorqc haic. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic orqc. Ceng yietc taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo jiex wuov dauh Ziouv. Zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorc muoc yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux yietc zungv fin-saeng oc. Mienh muoz, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh juqv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, mv baac ih muonz orqc, guv liemh fin-saeng mv duqv bieqc daaih oc, se nzengc yie mbuo biaa dauh. Mienh muoz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz, muonz-muonz leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc Ging-Sou orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ih hnoi se yiem naaiv 8 hlaax saeng-cietv oc, 2026. Hnangv nor a'hneiv zipv mbuo mienh muoz yietc zungv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz, fih hnangv nyei bieqc daaih mv dongh la'kuqv oc, zatv fungx chia sẻ bun mbuo yietc zungv mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Jiex fin-saeng. Fih hnangv nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih tengx jienv zatv, lomh nzoih caux jienv bieqc daaih tengx jienv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, longx hnyouv haic ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih nzoih, hnamv daaih nzoih jiex lorqc, aengx zengc guei liemh saeng hnangv ninh mbuo maaih wuic, aengx gorngv maaih wuic nor, mv baac yietc zungv se laengz zingh Tin-Hungh, duqv qangx bieqc. Nor mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei jiu-baang zoux deix hnyouv gong-bou fai mborqv deix nzaangc oc, mborqv deix nzaangc jiu tong mbuox deix yie mbuo oc, mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh duih mbiungc camv nyei fai? Hnangv ih zanc yiem naaiv mungv naanh za'gengh duih mbiungc camv nyei. Yiem Janx-Zei deic-bung ni, orqc, yiem wuov jiex baqv bung maaih mbiungc camv nyei fai oc? Jiu tong deix daaih mbuox orqc, bun mbuo yietc zungv juangc jienv hiuv yaac aengx laanh daux gaux weic laanh orqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz orqc. Yaac fu fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. zeiz se yiem jienv Taiv deic fai yiem haaix oc? Koi dangh maiv oc. Ninh mbuo gorngv heuc yie guon mai nor, gorngv yiem jienv Taiv Guoqv nyei oc. Yie se nduov laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zipv maa mingh zorqv Tin-Hungh yiem liuz, mv baac se aengx maaih deix gong oix zuqc liuc leiz zoux, njaaux Ging-Sou, nduov lingh biei mienh njaaux dorngx da'yietv buonv liuz, mv baac aengx maaih oix zuqc zorc biauv nor, nduov zorc jienv biauv nyei. Deix hnoi nqorngv cuotv siou deix nyei, zorc biauv, tiux wuov gomv naaiv baaix dorngh nyei. Wuov norm wuov longc yiem ziex diuh nyei biauv yaac jiez gorn dongh zanc nyei gomv nor, nduov se nyauv deix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, se aengx buangh jienv nduov jiu-baang mienh buangh zuqc nduov cie ndorpc, ndorpc cie nyei jauv, deix tiux mingh tiux daaih deix nyei. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh bun qaqv oc. Ziouv duqv maiv qangx da'nqaang daaih buangh mienh muoz naaiv dienx taaih longx hnyouv haic. Laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng oc, duqv nzuonx daaih caux jienv maa yiem naaiv Taiv deic liuz aeqv, ih zanc maa yaac mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv nor mbenc jienv oc, siepv-siepv naaiv 26 yiem naaiv norm hlaax naaiv, fin-saeng aengx nzuonx Meiv Guoqv aqv nor orqc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh aengx dorh jauv oc, dorh jauv fin-saeng naaiv deix caamx zoux nyei gong-bou liuc leiz gong-bou orqc, gengh longx haic orqc, duqv nzuonx daaih naaiv deix caamx yiem Ban Baeqc Lomc Yienh jiu-baang yaac duqv dengv duqv tengx jiu-baang camv haic orqc. Hnangv naaiv nor, zanc fin fin-saeng aac, fin-saeng ni maaih deix hnyouv jiu tong bun mienh muoz oc. Dorh yie zungv fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng bun qangx. Jiex daaih se norm leiz-baaix naaiv, yie jiex mingh jiex daaih se yiem leiz-baaix hnoi jiex liuz daaih aengx da'nyeic hnoi taux da'faam hnoi se zanc zoux fin-saeng wuov nzuonx caux Ziouv yiem mi'aqv. Liuz se aengx mingh duqv mingh tengx jienv nor liuc leiz wuov fungx sei lo haaix, mbenc yinh nyei jauv sung liuz se nyei qangx se dongh naaic. Dangh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic mbuo biauv nyuoz, yaac juangc jienv daux gaux weic mbuo jiu-baang. Se zanc zoux fin-saeng yaac daaih yietc dauh Ziouv nyei kuv bou. Ninh fu-sux Tin-Hungh daaih lauh ndaauv yaac zoux Ziouv nyei gong daaih ceix dorh jienv jiu-baang. Ih zanc dengh dengh zoux duqv leiz-baaix dorngh daaih se duqv hungh jaa mv baac maiv a'hneiv jiu-baang bieqc mingh wuov yiem wuov norm bieqc siang leiz-baaix dorngh fu-sux Tin-Hungh. Mv baac wuov se laengz zingh Ziouv bun ninh mbuo daamv hlo nyei, ninh mbuo yaac mv zuqc muangx aqv, daaih zoux duqv daaih bieqc mingh yiem naaic daaih zoux leiz-baaix. Se zoux duqv yietc norm leiz-baaix liuz fin-saeng mv lauh ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Se daaih mbuo tengx jienv daux gaux tov Ziouv orn hnyouv ninh mbuo biauv nyuoz yaac weic ninh mbuo jiu-baang. Hnangv nor se jiex daaih se jang fin-saeng gorngv taux naaiv baav bung maengx se buatc duqv mbiungc camv nyei, ndau yaac mbaang camv. Liuz naamh bung maengx mv baac yiem ndau naaic se naaiv dengh dengh ngorc, dengh dengh ngorc deix mbiungc, ngorc deix wuom, daaih mbuo oix zuqc daux gaux, maaih deix zuangx jienv ndiangx-yaam mv gaux, mv gaux wuom yungz. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc fin fin-saeng. Maaih wuov jiex baqv bung yaac duih mbiungc camv gorx orqc, ndau mbaang. Wuov ndiev naamh bung yaac nqaai nqaatv orqc, qiemx zuqc wuom orqc. Naaiv nor mbuo laanh daux gaux weic laanh bun tov Tin-Hungh ganh bun mbiungc njiec deix ndiev bung orqc. Hnangv naaiv nor, Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, fin-saeng ni maaih deix hnyouv jiu tong caux mienh muoz oc. Caux yie fin-saeng muoz oc, longx hnyouv nyei, duqv buangh doic yiem naaiv. Yie ganh ih zanc yiem jiez zingh maaiz, duqv nzuonx ndiev Saint-Laurent daaih, yiem ganh biauv ndiev Saint-Laurent. Ndiev Saint-Laurent mienh jauv dorn nyei naaiv, se yiem jienv naaiv, zungv dorn mienh nyei naaiv. Aav laah jiex daaih nor, ndau wuov, duqv norm leiz-baaix mv duqv caux mbuo cuotv naaiv dienx taaih, mbuo hiuv duqv ndau wuov, mbuo fin-saeng dorh jienv cuotv nyei, weic zuqc ndau wuov nyauv deix gong. Ih nor mv baac se ndau wuov mingh nyauv deix gong se mbuo mingh wuov zingh haic. Naaiv maaih norm wuic, wuov, mv zeiz mbuo Giduc nyei wuic, mv baac benx ndau wuov mbuo fingx mienh nyei wuic nyei naaiv deix. Naaiv ndau wuov maaih norm leiz, maaih deix ndau wuov hnangv hungh jaa nyei leiz cuotv daaih, mbuo zaangc mienh maaih hnangv gorngv maaih qiex tauv, maaih dorngx yiem, maaih qiex mbui nyei dorngx wuov, mbuo haih gorngv caux hungh jaa duqv, caux mbuo yiem laangz nyei mbuo mienh fingx nyei dorngx la'haaix, naaiv duqv caux mbuo mingh caangh laangh deix gong la'haaix. Se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ndau wuov laah, ndau wuov hnamv daaih dieh hnoi leiz-baaix nor, hnamv daaih zorqv zanc fin nyei ndau wuov ga'fei ndeic bungx cuotv lorqc, gengh se nzueic nor. Hnoi zuqc bungx cuotv baac yie mv duqv kungx. Naaiv ih muonz mv baac se hnyouv jiex ndau wuov Laauh Guoqv ndau gapv-jaaix ga'loqv njiec daaih taux naaiv Saint Laurent daaih mv duqv mbenc ziangx, weic zuqc yiem norm mingh ga'loqv mv zeiz yiem wuov norm ndau wuov ndongc wuov orqc, yiem guaix lungh wuov norm ndau wuov ga'naaiv ziux, ga'naaiv ndaix, ndaix ziux daaih. Naaiv se mv duqv dorh daaih, yie se hnyouv jiex zingh maengx nyei. Hnamv daaih dieh hnoi leiz-baaix nor duqv buatc naaic, naaiv za'gengh ov laanh meih buatc liuz deix ga'fei ndeic nor meih mingh loh. Gorngv nduov deix mbuo, naaiv fin-saeng longc sienx Kaiv Fin-saeng maah. Kaiv Fin-saeng ninh zorqv baeqc dorngx nyei daaih kapv liuz ninh hoic yie aqv. Daaih hoic daaih fei dieh hnoi leiz-baaix mbuo mangc mangc nor hiuv lorqc. Naaiv mingh wuov, mingh wuov Laauh Guoqv nor, gapv-jaaix buangh ndau wuov Dixon fin-saeng orqc, liuz aengx buangh daaih ndau wuov muoc nor heuc ndau wuov Liuz Fuqv, ninh mv baac muangx ndau wuov mangc mbuo dienx taaih, hiuv duqv Laauh Guoqv nyei mienh muoz nor za'gengh mangc mbuo dienx taaih camv nyei. Se ninh mbuo mv duqv mborqv nzaangc daaih hnangv, ninh mbuo mangc camv nyei, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac duqv buangh ninh mbuo hnamv daaih nqa'haav hingv, mbuo hnangv haaix nor haih bieqc mingh caux ninh mbuo jiu tong camv deix, hnangv gorngv nitv fatv deix fai mingh mangc deix ndau wuov Laauh Guoqv mienh muoz nor haaix. Laauh Guoqv mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc. Aav laai heuc mbuox jienv tengx jienv chia sẻ. Yie mbuox naaiv ninh mbuo mv chia sẻ nyei laah. Yie mbuox naaiv ninh mbuo mv chia sẻ, aav laai mbuox naaiv ninh mbuo chia sẻ. Meih gorngv weic zuqc meih mbuox ninh mbuo zatv buoz-ndoqv guaix, mv zeiz zatv buoz-ndoqv nyei, nor haih chia sẻ. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Kaiv Fuqv fin-saeng fih hnangv nyei duqv jiu tong yaac tiux mingh dingh taaih orqc, zoux Tin-Hungh nyei gong camv nyei. Tov ninh ganh tipv qaqv oc. Orqc, Kaiv Fuqv fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng laengz zingh oc, gorngv hitv deix orqc lorz qangx orqc dorh jienv wuov dienx taaih nyei guanh orqc mingh taux Janx-Laauv deic duqv jiu tong buangh deix mienh muoz orqc. Mangc gaax dingc hnoi mbuo haih koi norm dienx taaih nyei wuic yiem Janx-Laauv deic-bung orqc, weic duqv buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoc fai orqc. Hnangv naaic nor, nor Ziouv En fin-saeng aqv. Yie taux Ziouv En fin-saeng mingh hnangv laac, lai jiem mv bun mingh. Hnangv nor diex cuotv oc, diex cuotv dienx taaih oc. Ok, mbuo ganh i dauh mingh baac hitv deix Janx-Taiv zorqv baac zorqv mbuo i dauh mv zorqv yie. Gorngv a'njaaux deix oc, gorngv jatv gorngv a'njaaux lorqc, jiu tong deix. Nor Ziouv En fin-saeng aac, yietc norm leiz-baaix jiex mingh orqc, maaih deix nyungc jiu tong caux mienh muoz oc. Koi daaih maiv oc. Zorqv yietv mienh muoz oc. Yie se ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh lai jiem fin-saeng bun qangx oc. Yie ganh nor se maiv maaih hnyouv camv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih nzengc camv. Leiz-baaix hnoi se jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mingh tengx deix mbuo mienh nyei laangz, tengx wuov lomh jiex laamz cun doz njaaux deix ninh mbuo. Jiex daaih nor nzengc camv nyei leiz-baaix yietv taux leiz-baaix hmz nor se yiem dienx taaih mbenc. Ih zanc mbuo hnamv jienv mbenc nyei se mienh lunx nyei wuic yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv oc. Maaih buo biei norm mienh lunx mienh nyei guanh wuic oix mbenc jienv mingh aengx caux zunh kuv fienx guanh oc. Hnangv naaic nor, naaiv se dongh naaiv deix nyei gong, aengx maaih deix gong tengx jienv ndau wuov Zingh Maix mbong zaangc nyei dienx taaih, ndau wuov lorz mienh tengx ndau wuov mangc gomv biauv oc, domh zuangx biauv, dienx taaih nyei domh zuangx biauv, deix gong oc, caux caangh laangh jienv deix gong. Naaiv se dongh ndau wuov jiex daaih nyei hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo naaiv hnangv oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv En fin-saeng oc. Ih zanc duqv bieqc daaih dengv jienv oc Iu-Mienh dienx taaih fai FEBC nyei gong oc, buangv ziangh hoc weic liuc leiz gong tiux mingh tiux daaih oc. Mv gunv mangc mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai oc. Hnangv naaic nor za'gengh laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yaac tipv qaqv oc bun Ziouv En fin-saeng. Hnangv nor mienh muoz hnamv jienv gorngv mbuo mbenc jienv yie mbuo jiu tong dauh deix oc. Hnangv naaic nor dangh maaih dauh qiemx zuqc daux gaux fai maaih hnyungv daux gaux nyei hoc dauh dangh mbuo fiev bieqc an jienv naaiv oc. Dangh nqa'haav laai yie mbuo cingx daaih daux gaux weic mbuo mienh muoz oc. Hnangv naaic nor oc. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, Ziouv En fin-saeng aac, tov Ziouv En fin-saeng daux gaux koi naaiv norm ziangh hoc tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec bun lengc jeiv nyei ih muonz oc. Yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux yietc zoux Ging-Sou hoc dauh gorngv Yu^ndaa Mienh guangc Tin-Hungh nor oc. Nor Ziouv En fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz mbuo juix ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. Hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nzingc zingx hnyouv ginv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex ninh dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh, siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yaac lengc jeiv nyei ginv yie mbuo Iu-Mienh duqv sienx kaux meih, yaac lengc jeiv nyei bun maaih za'eix longc naaiv dienx taaih zunh Ziouv nyei kuv fienx bun taux yie mbuo Iu-Mienh ziex daaih 30 lengh hnyangx. Ih zanc yie mbuo aengx borqv jienv zoux jienv gong mingh bun mienh muoz haih mengh baeqc taux Ziouv nyei kuv fienx, yaac bangc naaiv dienx taaih duqv njaaux Ging-Sou, duqv ceix laanh nyei sienx fim. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv ganh jaa-ndaangc dingc ziangx nyei za'eix. Liuz meih yaac ginv yie mbuo yiem naaiv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem dienx taaih cuotv daaih naaiv, yaac mv daan cuotv dienx taaih nyei mienh hnangv, yietc zungv dongh maaih buonc dengv jienv jiu-baang ceix jienv Ziouv nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ih muonz yie mbuo lengc jeiv nyei benx longx haic nyei qangx, dongh duqv juangc jienv hoqc hiuv yaac muangx zunh doz waac yiem Yauh Fuqv Fin-Saeng mbenc daaih nyei Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo hiuv gorngv Ging-Sou se benx yie mbuo gorn-ndoqv, Ging-Sou se tengx yie mbuo wuonv, yaac tengx yie mbuo haih souv duqv wuonv taux ih jaax hnoi nqa'haav laai nyei ziangh hoc. Tov Ziouv zoux gong bun fin-saeng maaih waac haih taan, haih porv mengh, haih zunh doz bun yie mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv, muangx nyei yaac haih gan jienv haih bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc ceix mbuo nyei ganh ziangh maengc hmuangv doic jiu-baang haih nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih weic naaiv yie mbuo lomh nzoih juangc jienv hnyouv, juangc jienv za'eix, koi hnyouv weic muangx Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Fuqv Fin-Saeng koi maiv oc, liuz nor dorh jienv mi'aqv. Fin-Saeng gengh koi maiv, yie mbuo mv haiz oc. Gengh koi nyei, koi. Hello, gorngv aqv. O, haih mbuox gorngv heuc jiez gorn njaaux. Zuov gorn ninh mbuo mbuox nor, ninh mbuo mv mbuox nor, yie ganh jiez gorn nor orqc. Nduov, ih muonz mbuo hoqc nyei Ging-Sou se gorngv taux wuov borqv jienv dongh wuov jiex daaih wuov orqc, nduov, jiex benx fin-saeng duqv mbuox mbuo gorngv taux Tin-Hungh ginv ninh nyei gong-mienh heuc nduov Ye^le^mi daaih zunh Tin-Hungh nyei doz orqc, liuz aeqv, bun taux I^saa^laa^en Mienh, bun taux Yu^ndaa nyei mienh orqc, dongh wuov ninh mbuo leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh heuc ninh, liuz Tin-Hungh paaiv ninh, Tin-Hungh nduov ginv ninh daaih zoux Ziouv nyei gong, nduov weic douc Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, ninh zoux nyei gong se mbuo duqv jangx taux wuov, jiex benx fin-saeng gorngv taux gorngv benx aqc haic nyei gong, weic zuqc gorngv bun nduov hnyouv ngaengc haic nyei, nduov I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv ih muonz mbuo aengx borqv jienv mingh taux da'nyeic zaang mingh taux da'luoqc zaang oc, se gorngv taux ndau wuov hnangv haaix nor hnyouv ngaengc liuz Tin-Hungh caux jienv, Tin-Hungh nzaeng ninh mbuo fai Tin-Hungh nuqv bun ninh mbuo buatc, gorngv ninh mbuo dorngc nyei dorngx fai ninh mbuo maaih nyei zuiz, Tin-Hungh nuqv bun ninh mbuo buatc. Yaac fuqv fin-saeng aac, ndau wuov meih nyei qiex juangc mv dien aqv. Hnamv daaih bun fin-saeng aengx tiuv diex dien nor mai mangc gaax. Mangc gaax tiuv diex nor mai liuz hnamv daaih mienh muangx daaih kouv deix. Naaiv yie mbuo tov zuiz oc, tiuv, fin-saeng tiuv daaih nor mai. Wuov, se mangc gaax nor mai hnangv nor. Se haiz corc, mv haiz corc oc. Gauh longx deix. Oc, longx oc, longx, laengz zingh. Oc, hnangv naaic se laengz zingh kaeqv fin-saeng oc. Mbuo duqv muangx taux jiex mienh fin-saeng duqv gorngv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, gorngv taux nduov Tin-Hungh ginv Ye^le^mi daaih douc Tin-Hungh nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo hnyouv ngaengc guangc Tin-Hungh, liuz mingh baaix miuc-fangx, zoux zuiz la'haaix. Ih hnoi aengx borqv jienv mingh gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor doix-dekc nduov Yu^ndaa Mienh, gorngv taux ninh mbuo zoux zuiz nyei jauv. Nduov se yiem da'nyeic zaang mingh taux da'luoqc zaang. Mv baac yiem da'nyeic zaang mingh taux da'luoqc zaang se za'gengh benx nduov ndaauv deix nyei. Hnangv naaic nor yie daaih aengx jamv daaih oc. Ih muonz se gorngv i zaang ndaangc, da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang, nduov bun mbuo duqv ei mbuo nyei ziangh hoc se zoqc nyei. Nor mbuo se longc naaiv deix da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang ndaangc. Kaeqv maaih deix la'nyauv nyei jauv fai? Yie haiz qiex, ga'sie aengx tiuv benx dieh norm, zatv liuz maaih mbu'ziex norm. Mingh wuov setting liuz nor mingh wuov audio oc. Naaiv norm ni, naaiv norm se haiz gauh longx deix fai? Naaiv aengx tiuv benx da'nyeic, aengx tiuv mi'aqv. Daaih mv jiex mienh muoz nduov, suiv daaih yiem siang-dorngx benx norm benx nduov, zoux naaic zoux bun naaiv qiex. Mv norm gauh mv yaauc. Maaih buo norm fai maaih i norm hnangv? Buo norm, naaiv buatc maaih buo norm. Ginv lungh da'faam norm gaax. Default, default. Norm deix gorx longc wuov. Se longc jienv mingh gaax. Norm deix gorx longc wuov. Hnangv naaic mbuo daaih mangc taux nduov yiem Ye^le^mi da'nyeic zaang mingh oc, se benx gorngv taux nduov Tin-Hungh doix-dekc taux nduov I^saa^laa^en fai Yu^ndaa. Naaiv se gorngv taux Yu^ndaa saengv wuov bung, weic zuqc I^saa^laa^en deic-bung duqv bun nqoi benx i bung mi'aqv. Maaih baqv bung heuc nduov I^saa^laa^en, liuz naamh bung se heuc nduov Yu^ndaa. Yu^ndaa se maaih i fingx, yiem Yu^ndaa fingx, dongh wuov ndiev bung nyei deic-bung. Yiem Ye^le^mi nyei douc waac nyei ziangh hoc se nduov douc bun naaiv nduov Yu^ndaa mv bung. Yiem da'nyeic zaang mingh lorz da'luoqc zaang benx douc waac mienh douc Tin-Hungh nyei waac oc, se benx zunh doz nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo gorngv taux zunh doz nyei jauv se naaiv Ye^le^mi gorngv nyei waac se benx zien haic nyei zunh doz maah. Se weic zuqc nduov Tin-Hungh paaiv ninh mingh douc Tin-Hungh nyei waac, benx nduov yietc binc gorngv taux Tin-Hungh mbuox ninh gorngv nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac. Liuz yietc binc yaac porv mengh bun nduov mienh camv bieqc hnyouv, liuz aengx maaih beiv jienv mingh, beiv jienv mingh taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Liuz aeqv, nuqv bun ninh mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz se ndongc haaix hngongx, ndongc haaix nduov maiv lamh longc, ndongc haaix hoic ninh mbuo. Yaac aengx gorngv jienv mingh taux naaiv deix zuiz dorh nduov naanc zingh daaih taux ninh mbuo, bun ninh mbuo nduov buangh zuqc kouv, weic zuqc ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Liuz aeqv, aengx gorngv taux gorngv ninh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor jaiv ninh mbuo nyei jauv weic bun Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Yaac gorngv taux gorngv nduov Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc jienv zipv ninh mbuo nzuonx, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo aengx hnangv haaix nor haih duqv longx. Hnangv naaiv nor nduov gorngv taux zunh doz nyei jauv nor, naaiv nduov Ye^le^mi Ging-Sou gorngv nyei waac dongh mv douc naaiv se benx za'gengh benx zunh doz nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv mbuo daaih mangc gaax oc. Se nduov ninh jauv-louc se nduov da'nyeic zaang, da'nyeic zaang se Tin-Hungh nyei waac daaih taux Ye^le^mi mingh douc bun I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo jangx taux ninh mbuo daauh dangh hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh, daauh dangh ninh mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, beiv hnangv nduov lunx nyei ziangh hoc dorng jaa wuov nor, lunx nyei ziangh hoc dorng jaa nor. Liuz aeqv, nqa'haav nduov ninh mbuo zoux i nyungc domh hiuang orqv nyei zuiz, cih zuiz Tin-Hungh hnangv naaic. Mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv taux gorngv daauh dangh I^saa^laa^en Mienh fai Yu^ndaa Mienh hnamv Tin-Hungh hnangv siang-laangh siang-mbuangz nor. beiv taux siang-laangh siang-muangx. Dauh dangh I^saa^laa^en Mienh naaic, wuov zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, yaac zieqv duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo, zieqv duqv Tin-Hungh yienx ninh mbuo yiem zoux nouh nyei deic-bung, I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, liuz duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Liuz ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv wuov Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi gorngv ninh mbuo nyei hnamv Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv wuov siang-laangh siang-muangx, dongh kuv jangx dorng jaa nyei ziangh hoc. Yiem naaiv da'2 zaang da'2 yiemc gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie jangx duqv meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, meih ndongc haaix hnamv yie. Zoux siang-muangx wuov zanc, meih hnamv haic yie. Meih yaac gan yie jiex daaih, jiex deic-bung-huaang, jiex maiv zuangx jiex ga'naaiv nyei deic-bung. Naaiv se benx wuov ninh mbuo dongh wuov daauh dangh ninh mbuo ndongc naaiv hnamv Tin-Hungh, se weic zuqc duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mv baac Tin-Hungh duqv dorh ninh mbuo ndongc naaic longx, Tin-Hungh duqv dorh jienv ninh mbuo jiex wuov deic-bung-huaang, dorh jienv ninh mbuo hingh jiex win-wangv, dorh jienv ninh mbuo mingh taux wuov Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac nyei deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung, duqv bieqc mingh yiem jienv daic wuov longx haic nyei deic-bung, wuov maaih ngongh nyorx biouv, maaih mueiz-dorngh nyei deic-bung, maaih a'ngunc biouv nyei deic-bung, tengx ninh mbuo mborqv baaix yietc zungv win-wangv bun jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv yiem jienv norm deic-bung benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv bun ninh mbuo nzipc nyei buonc nyei deic-bung mi'aqv. Ninh mbuo maaih leiz duqv jienv aqv. Mv baac nqa'haav naaic aqv, wuov ninh mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, ziang naaic ngaengc hnyouv bun Tin-Hungh, baac doix-dekc Tin-Hungh mingh baaix miuc-mienv. Liuz aeqv, Tin-Hungh naaic gaax, Tin-Hungh dorngc haaix nyungc ninh mbuo nyei ong-taaix, ninh mbuo cingx daaih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Wuov Tin-Hungh naaic gaax ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv yiem da'2 zaang da'5 yiemc gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo nyei ong-taaix buatc yie dorngc haaix nyungc ninh mbuo cingx daaih leih go yie? Ninh mbuo mingh gan maiv lamh longc nyei ga'naaiv, ninh mbuo ganh ziouc maiv lamh longc aqv. Hnangv naaic dongh wuov Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo nyei naaic, nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh wuov cing-nzengc, yaac wuov mbuoqc Tin-Hungh, yaac benx yietc norm maaih njang-laangc nyei deic-bung. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv ninh mbuo maaih Tin-Hungh. Mv baac ziouc hnyungv Tin-Hungh dorngc haaix nyungc ninh mbuo, ninh mbuo se daaih guangc Tin-Hungh. Naaiv se benx waac-naaic dongh wuov za'gengh naaic taux mbuo dauh dauh camv nyei, yiem ih zanc gan Tin-Hungh nyei mienh muoz. Maaih deix naaic guangc Tin-Hungh laaix ndau wuov mauv baamh gen, liuz aeqv, buatc ndau wuov ganh dauh maaih fai nauc nyitc fai njien-youh fai dongh wuov benx zuiz nyei njien-youh, benx maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei nauc nyitc. Mbuo za'naaic mingh oix m'diuc jauv daaih ndau wuov la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, se za'naaic ndau wuov da'eix guaix gorngv laaix ndau wuov jiu-baang mienh maiv njiec bun yie fai laaix ndau wuov mbuo mingh zoux leiz-baaix mienh mv zoux longx bun yie fai laaix mienh gorngv waac mun bun yie fai, zorqv deix baav jauv daaih benx mbuo nyei tuix zingh nyei waac za'naaic guangc mv fu-sux Tin-Hungh yaac maaih. Hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo buatc taux gorngv naaiv se hnangv Tin-Hungh naaic gaax ndau wuov Yu^ndaa Mienh naaic gaax ndau wuov Tin-Hungh duqv zoux haaix nyungc dorngc. Zeiz nyei lorqc, mienh maaih qangx haih gorngv dorngc jiu baav waac meih. Mienh maaih qangx, jiu-baang mienh maaih qangx haih gorngv nyungc baav bun meih mv bieqc hnyouv fai maiv muangx mv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh mv duqv zoux haaix nyungc bun mbuo niaa. Mbuo zoux haaix nyungc laaix naaic guangc Tin-Hungh. Naaiv nor mbuo mv haih tuix zeih, mbuo mv haih jaiv sin, mbuo mv haih gorngv ndau wuov mbuo maaih longx nyei ndau wuov longx nyei jauv bun mbuo haih guangc Tin-Hungh nyei. mv maaih haaix nyungc longx nyei jauv bun mbuo guangc Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo hnangv haaix lorz nyungc waac daaih nduov jaiv sinx, mv baac mbuo maiv leiz guangc Tin-Hungh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh, hnangv Yu^ndaa Mienh nor, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh ndongc haaix dorh ninh mbuo, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, ih zanc ninh mbuo mingh baaix miuc-mienv, baaix miuc-fangx nor, hnangv jangx nduov Tin-Hungh dorngc haaix nyungc ninh mbuo nor. Naaiv nduov mbuo buatc da'hmz yiemc se hnangv naaic. Nzunc hnoi gorngv taux ninh mbuo zoux i nyungc domh zuiz, zoux i nyungc domh zuiz. Tin-Hungh nuqv bun mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz se bun nqoi daaih benx waac-beiv, beiv taux i nyungc. Da'yietv nyungc aqv, ninh mbuo guangc yie se guangc wuom-daaih nyei zingv. Tin-Hungh beiv ninh mbuo zoux nyei jauv aqv benx hnangv ninh mbuo guangc wuom-daaih nyei zingv. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc domh zuiz se yaac weic ganh zuqc cuotv siou wuom nyei kuotv, benx mbaaix nyei siou wuom dorngx, maiv haih siou maiv duqv wuom. I nyungc benx domh zuiz, domh orqv sic dongh ninh mbuo zoux nyei. Maaih haaix nyungc eix leiz? Guangc wuom-daaih nyei zingv. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh benx fuqv nyei gorn-nyuonh, Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei wuom-zingv. Ndau wuov dongh yungz ninh mbuo, goux ninh mbuo, zanc-zanc dorh ninh mbuo, zanc-zanc njoux ninh mbuo, zanc-zanc ceix fuqv bun ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv nduov baengh orn taaih baengh. Tin-Hungh dongh wuov dorh ninh mbuo longx haic. Haaix nyungc ninh mbuo caa zuqc wuom, Tin-Hungh bun wuom uix ninh mbuo. Tin-Hungh bun nduov la'bieiv, mborqv la'bieiv-nqaai, mv baac la'bieiv-nqaai haih zuqc cuotv wuom daaih uix yungz ninh mbuo. Hnangv naaic, naaic ziangv taux gorngv Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh daaih aqv. Ndau wuov nyungc-nyungc longx nyei jauv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac ninh mbuo guangc jienv Tin-Hungh dongh wuov bun nyungc-nyungc longx nyei gorn-baengx wuov dauh, Ziouv Tin-Hungh, ziangh maengc nyei Ziouv wuov dauh, ninh mbuo guangc jienv, maiv longc dauh. Naaiv se gorngv taux bun Yu^ndaa Mienh hiuv, weic zuqc Yu^ndaa Mienh ninh mbuo doqc Ging-Sou, ninh mbuo gan jienv ninh mbuo nyei douh zong, muangx ninh mbuo nyei ong-taaix gorngv jienv daaih naaic, ninh mbuo hiuv nyei gorngv Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung aqv, dorh ninh mbuo cuotv waaic nyei dorngx daaih, bun ninh mbuo duqv longx, duqv kuh yiem naaic, yiem jienv ninh mbuo nyei douh zong doic jiex doic hiuv jienv daaih nyei, yaac fiev yiem jienv Ging-Sou bun ninh mbuo doqc nyei. Yiem wuov Mose nyei sou, Tin Deic Douh, wuov Cuotv I^yipv, Lewi Sou, Nzamc Leiz-Latc Sou, yietc zungv naaic gorngv jienv taux wuov Tin-Hungh hnangv nor yienc ninh mbuo, bun ninh mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo zuqc gan jienv Tin-Hungh nyei douz-leiz mingh, bun ninh mbuo ziepc diuh lingc dongh wuov paaiv njiec bun ninh mbuo, heuc ninh mbuo maiv dungx mingh zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx mingh zoux miuc-mienv daaih baaix. Naaiv se ninh mbuo maaih jienv Tin-Hungh nyei douz-leiz yiem jienv ninh mbuo, yaac maaih jienv ngaengc waac gorngv yiem wuov ndaangc maengx Tin-Hungh dingc ziangx fuqv nyei gorn-nyuonh yiem jienv wuov ndaangc maengx. Se gorngv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo zungv duqv Tin-Hungh nyei fuqv ei jienv Tin-Hungh laengz wuov. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh nyei leiz nor, Tin-Hungh zungv mborqv njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo yaac duqv hoqc jiex, ninh mbuo yaac duqv zuotc jiex Tin-Hungh za'gengh hnangv nor hnamv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo mv muangx waac nyei ziangh hoc Tin-Hungh gengh mborqv njaaux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo muangx waac nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh duqv longx oc. Hnangv wuov Ndaawitv Hungh Diex gunv nyei ziangh hoc ninh mbuo muangx Hungh Diex, muangx Tin-Hungh nyei waac, dorh jienv baeqc fingx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gengh ceix fuqv ninh mbuo longx haic. Liuz aeqv, nqa'haav ninh mbuo leih go guangc Tin-Hungh, taux ih zanc ninh mbuo za'gengh ninh mbuo mingh lorz miuc-mienv daaih baaix div Tin-Hungh. Naaiv aqv, ninh mbuo benx gorngv guangc wuom-daaih nyei zingv dongh naaic aqv, beiv taux hnangv nor. Da'nyeic mingh weic ganh zuqc cuotv siou wuom nyei kuotv, benx mbaaix nyei siou wuom dorngx, maiv haih siou maiv duqv wuom. Naaiv se beiv taux gorngv ninh mbuo mingh lorz dongh wuov mv zeiz ziangh maengc nyei zingv nyei zienh daaih baaix. Mv zeiz ziangh maengc nyei zienh daaih baaix. Ninh mbuo guangc ziangh maengc nyei Ziouv, gorn-baengx nyei Tin-Hungh mingh baaix ndau wuov ndongc ganh nyei buoz dorh ndau wuov la'bieiv daaih zuqc benx ndau wuov miuc-mienv, mingh dorh ndiangx daaih pai daaih benx miuc-mienv, ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv mingh baaix naaic oc. Naaic se beiv hnangv ndau wuov wuom-kuotv dongh siou maiv jienv wuom wuov. Beiv hnangv yietc norm ndau wuov ongx dongh siou maiv jienv wuom wuov. Se eix leiz se maiv haaix nyungc ndau wuov zien nyei gorn-baengx, zien nyei orn-lorqc yiem naaic. Mbuo nyei maengc dongh wuov mingh lorz baamh gen maiv lorz Tin-Hungh wuov, mbuo mv haih beuv, mbuo mv haih ndau wuov buangv hnyouv buangv eix, mbuo zaangh maiv haih dinh maiv haih buangv mbuo nyei hnyouv wuov, dongh naaic aqv. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo nyei hnyouv hnangv nor aqv. Naaiv se beiv taux hnangv naaic. Se ndau wuov mingh baaix miuc-mienv naaic hnangv nor. Yiem miuc-mienv baaix Mbaa^an zienh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mingh heuc Mbaa^an zienh tengx ninh mbuo. Gunv heuc yaac mv maaih haaix nyungc daaih tengx duqv. Mv gunv ninh mbuo mingh haaix baaix yaac mv haih maaih haaix nyungc daaih tengx duqv. Maaih deix ninh mbuo oix zuqc ziec ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei gu'nguaaz bun naaic Mbaa^an zienh. Maaih deix ninh mbuo oix zuqc mingh zoux la'hlopv nyei sic, mingh ndau wuov saanx yiem naaic hienx weic fongc horc bun ninh mbuo nyei Mbaa^an zienh, bun ninh mbuo miuc-mienv, zoux mv cing-nzengc yietc deix waaic haic nyei jauv. I^saa^laa^en Mienh yaac mingh caux jienv zoux, dorh deix miuc-mienv daaih baaix, bieqc daaih I^saa^laa^en Deic-Bung daaih baaix. Naaic gengh hnangv ga'naaiv hngongx nor, zoux mv cuotv haaix nyungc nyei jauv. Benx hnangv ndau wuov guangc wuom-zingv mingh lorz wuov wuom-nqaai nyei dorngx aqv, wuom siou wuom maiv jienv nyei kuotv, benx hoic ganh nyei jauv hnangv, benx ndau wuov zoux bun ganh maiv haih duqv longx mingh wuov hingv hnangv. Naaic se beiv hnangv nor. Naaic se benx i nyungc zuiz ndau wuov ninh mbuo zoux ziqc zuiz Tin-Hungh, se mangc piex Tin-Hungh mingh lorz ndau wuov ganh nyungc zien daaih zaangc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zungv naaic gaax ninh mbuo, heuc ninh mbuo mangc gaax ganh norm deic-bung dongh ninh mbuo baaix zienh wuov, dongh ninh mbuo mv zeiz baaix Tin-Hungh wuov, mangc gaax ninh mbuo nyei ga'hlen ninh nyei deic-bung naaic. Deix mienh baaix zienh, deix mienh naaic maaih haaix dauh tiuv ninh mbuo nyei zienh baaix? Ninh mbuo baaix naaic miuc-mienv, ninh mbuo zungv tiuv ninh mbuo nyei zienh baaix. Mbuo zoux hnyungv baaix ziangh jienv nyei Tin-Hungh, duqv zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, tiuv hnyouv, mbienv hnyouv mingh baaix naaic miuc-mienv, zoux hnyungv hnangv naaic zoux. Se ndau wuov benx yietc joux waac dongh naaic taux ndau wuov maaih I^saa^laa^en, Yu^ndaa Mienh ndau wuov guangc Tin-Hungh, ndongc naaic hnyouv waaic, ndongc naaic hnyouv ngaengc, mangc jienv baac baac nyei guangc Tin-Hungh nyungc. Daaih oc, ndau wuov ninh mbuo zoux hnangv naaic naaic, ninh mbuo zoux ga'naaiv hngongx nyei sic, mbienv hnyouv mingh baaix nyiec guoqv nyei miuc-mienv naaic benx ga'naaiv hngongx nyei sic aqv. Se gorngv yiem beiv jienv mingh oc, yiem da'nyeic zaang 14 yiemc mingh taux 37 yiemc, gorngv beiv jienv mingh, mv baac yie jamv deix doqc bun mbuo muangx oc. Hnangv janx-zaqc zuqc zorqv daaih baaic hmien, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun hnangv wuov nor oix zuqc baaic hmien, se ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei hungh diex, ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo nyei sai mienh caux ninh mbuo nyei douc waac mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox ndiangx, Meih zoux yie nyei die. Aengx gorngv mbuox la'bieiv, Meih yungz yie daaih. Ninh mbuo huin diqc daanz bun yie, maiv huin hmien. Mv baac buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Jiez daaih njoux yie mbuo maah! Naaiv se benx wuov I^saa^laa^en Mienh nyei eix leiz. Ninh mbuo huin diqc daanz bun Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh wuov benx ziangh maengc nyei Ziouv, dongh dorh ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv cuotv zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung daaih taux wuov Kaa^naa^an Deic-Bung, duqv ganh nyei nzipc buonc nyei buonc nyei deic-bung, Tin-Hungh laengz ngaengc waaic deic-bung. Mv baac ninh mbuo aengx mbienv hnyouv bun Tin-Hungh oc. Ninh mbuo za'naaic maiv daan ninh mbuo baeqc fingx hnangv, Liemh zoux hungh nyei mienh yaac mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Liemh nduov douc waac mienh yaac mingh nduov dengv Mbaa^an nyei zienh douc waac, dengv miuc-mienv nyei mienh douc Tin-Hungh nyei waac. Za'naaic mingh nduov benx hnangv douc waac weic ei baamh gen, ei mienh camv nyei hnyouv, ei ninh mbuo baaix miuc-mienv nyei mienh nyei hnyouv. Mv zeiz douc waac ei Tin-Hungh nyei waac, benx jaav nyei douc waac mienh mi'aqv. Liuz cuotv liuz naaic sai mienh yaac fih hnangv nyei. Sai mienh naaic dorh jienv benx mbu'ndongx mienh, dorh jienv I^saa^laa^en Mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh jienv Yu^ndaa Mienh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Daaih fih hnangv nyei waaic mi'aqv. Daaih za'naaic mingh baaix miuc-mienv caux jienv, mv zoux ganh nyei gong aqv, fai zoux ganh nyei gong benx tong leiz hnangv. Mv baac mv duqv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nduov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh zoux cing-nzengc nyei gong aqv. Naaiv naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mingh gorngv mbuox ndiangx, se eix leiz se nduov dorh ndiangx pai daaih benx nduov miuc-mienv wuov. Gorngv mbuox ndiangx gorngv, meih zoux yie nyei die. Baaix ndiangx, heuc ndiangx zoux ninh mbuo die, mv heuc Tin-Hungh zoux ninh mbuo die. Aengx mingh gorngv mbuox la'bieiv, dongh ninh mbuo dorh ndingh daaih benx miuc-mienv wuov gorngv, meih yungz yie daaih. Mv baac se gorngv ninh mbuo yie buangh naanc zingh nor, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, gorngv heuc Tin-Hungh aac, meih daaih njoux yie mbuo maah! Naaiv se benx gorngv guaix Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh tengx, mv baac benx guaix nyei waac. Mv baac naaiv se gengh doix haic dongh wuov mbuo mienh, dongh wuov guangc Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov hnyouv ngaengc mingh fatv zuiz nyei mienh, ninh mbuo maaih hnyouv hnangv nor, mingh taaih baamh gen gauh camv jiex taaih Tin-Hungh, taaih nduov wuov la'hlopv nyei jauv gauh camv jiex taaih Tin-Hungh. Mv baac yietv maaih hnyouv kouv daaih nor, ninh guaix Tin-Hungh, dongh naaiv nyungc mienh. Naaiv benx Yu^ndaa nyei mienh aqv. Naaiv Tin-Hungh ziouc nuqv bun ninh mbuo buatc, gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo nyei zuiz naaiv gengh hniev haic aqv. Qiemx zuqc zuqc gengh goiv hnyouv. Cuotv liuz naaic, nduov wuov Tin-Hungh aengx beiv ninh mbuo zoux nyei sic se benx hnangv nduov wuov nyaiv haic nyei maaic buonv-sin nyei mienh. Cuotv liuz beiv maaic buonv-sin nyei mienh, aengx beiv ninh mbuo benx hienx nqox nyei mienh, benx nduov wuov yietc dauh m'sieqv dorn, nduov wuov saeng haic nyei, buatc nduov wuov mienh nyei nqox, buatc mienh nyei nduov wuov haaix dauh jiex jauv yaac saeng, gorngv taux gorngv hnangv yietc dauh lorh nor, dongh wuov lorh nyeiz nor, gengh saeng gorx. Taux ninh saeng nyei ziangh hoc naaic qaqv heuc lorh maaz daaih saeng ninh. Se nduov wuov Yu^ndaa Mienh naaic hnangv nor, maaih hnyouv camv, mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, mengh nyei gorngv benx Tin-Hungh baeqc fingx, gu'nyuoz hnyouv naaic mingh lorz ganh nyungc zienh baaix caux jienv. Yie duqv mbuo buatc Yesu mienh hnangv nor nyei fai? Sienx jienv Yesu mv baac bun mienh mangc maengc. Sienx jienv Yesu mv baac nduov wuov mienh ndoh suiz bun mienh ndoh suiz. Sienx jienv Yesu mv baac nduov wuov mienh zuqc wuonh bun mienh zuqc wuonh. Mingh lorz janx-hoc siangx mingh tov nduov wuov maaiz wuov lekv zuqc รางวัลที่หนึ่ง haaix, maaiz nduov wuov, mv hiuv duqv jaav-zei mienh muoz maaih nyei fai, ninh mbuo maaiz ลอตเตอรี่ wuov, mingh lorz mienv, mingh baaix mienv, miuc-mienv la'haaix bun miuc-mienv bun ลอตเตอรี่ ninh mbuo. Naaiv nyungc mienh naaiv aqv, nduov wuov benx hnyouv camv hnangv Yu^ndaa norm ziangh hoc nor. Yu^ndaa zoux maiv hiuv duqv nyaiv hnangv maaic buonv-sin nyei mienh. Maaic buonv-sin nyei mienh, mbuo beiv nduov wuov mienh hnyouv camv bun Tin-Hungh naaic, buoqc zaangc Tin-Hungh liuz mingh buoqc zaangc miuc-mienv naaic benx hnangv maaic buonv-sin nyei mienh. Se gorngv maaih laanh mienh leih guangc ninh nyei auv, ninh nyei auv leih nqoi aengx mingh zoux ganh laanh mienh nyei auv, loz-nqox aengx nzuonx mingh lorz ninh fai? Wuov norm deic-bung maiv zeiz laih hlopv camv nyei fai? Mv baac meih zoux hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, hienx hnamv meih wuov deix mienh camv. Meih corc nzuonx daaih lorz yie fai? Hnangv nor gorngv taux oc, se nuqv bun Yu^ndaa Mienh duqv hiuv taux gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic se beiv hnangv ninh mbuo maaic buonv-sin nyei mienh nor. Mbuo Ging-Sou njaaux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih hienx nyei jauv se maaih i nyungc hienx. Da'yietv nyungc hienx se mbuo gengh hienx mbuo baamh mienh, hienx mbuo, hienx auv hienx nqox nyei jauv, benx mbuo buonv-sin nyei hienx. Mv baac da'nyeic nyungc hienx benx lingh wuonh nyei hienx. Lingh wuonh nyei hienx naaic se hnangv nor, se eix leiz se mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo zuotc hnyouv camv daaih aengx mingh maaih hnyouv mingh hnamv lorz wuov miuc-mienv la'haaix, mingh lorz wuov nyiec nyei zienh baaix la'haaix, fai mingh baaix ong-taaix la'haaix. Mv deix yietc zungv jauv naaiv, mbuo nyei hnyouv lorpc zorpc naaiv benx hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nor. Ninh maiv maaih ninh ganh nyei zien nqox, ninh oix caux dauh buoz yietc duqv, se benx lingh wuonh nyei hienx nyei jauv. Nduov naaiv se Yu^ndaa Mienh norm ziangh hoc hnangv naaic nyungc. Yu^ndaa Mienh ninh mbuo hnangv nor. Hnangv naaic ninh mbuo oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, ninh mbuo gengh oix zuqc goiv hnyouv. Mv goiv hnyouv nor se mv puix duqv yietc deix nyungc. Ging-Sou gorngv, aengx borqv jienv mingh gorngv, meih zoux orqv haic maaic sin nyei sic, bun deic-bung maaih uix buangv nzengc. Weic naaiv mbiungc zuqc dingh mi'aqv. Cun-gen mbiungc yaac maiv duih. Mv baac meih maaih hmien hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, yaac ngaengc jienv maiv laengz nyaiv. Maaih hmien hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, se eix leiz se maiv hiuv duqv nyaiv. Wuov, zoux gorx deic-bung zungv wuov Tin-Hungh mv ceix fuqv bun aqv. Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux zuiz camv haic, bun mbiungc dingh. Cun-ciou la'haaix yaac mv maaih mbiungc duih. Laaix mienh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz, lungh haanz, mv maaih mbiungc duih. Naaiv aqv, wuov benx Yu^ndaa Mienh zoux nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nuqv bun mbuo buatc liuz taux ninh mbuo dorngc nyei dorngx. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh aengx mbuox ninh mbuo Yu^ndaa nyei mienh gorngv, ninh mbuo Yu^ndaa Mienh ih zanc naaic gauh waaic jiex wuov I^saa^laa^en Bung aqv. Tin-Hungh wuov beiv I^saa^laa^en benx dorc, Yu^ndaa naaic benx nziex. I^saa^laa^en wuov jiex baqv bung wuov bung maaih 10 fingx, 12 fingx. I^saa^laa^en wuov jiex baqv bung wuov bung maaih 12 fingx. Naamh bung, Yu^ndaa mv bung maaih i fingx. Yietc zungv benx, I^saa^laa^en bung maaih 10 fingx, Yu^ndaa mv bung maaih i fingx, yietc zungv benx 12 fingx. Mv baac wuov zanc aeqv, ndaangc naaic aeqv, I^saa^laa^en bung waaic ndaangc. Waaic gorx naaic Tin-Hungh zungv bun Assyria daaih mborqv I^saa^laa^en bung aqv, bun ganh fingx mienh daaih mborqv I^saa^laa^en bung mbaaix. Yu^ndaa wuov aengx zuotc jienv ninh nyei dorc zoux zuiz, zuotc jienv I^saa^laa^en wuov bung zoux zuiz aqv. Dorc waaic liuz nziex aengx Yu^ndaa bung benx nziex aengx gan jienv waaic aqv. Yiem da'10 yiemc da'3 zaang gorngv, maiv gunv maaih deix yietc zungv sic ninh maiv ziepc zuoqv nyei nziex, Yu^ndaa maiv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie, kungx zoux jaav nyei eix leiz hnangv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, ngaengc doz nyei I^saa^laa^en biux mengh ninh maiv ndongc maiv ziepc zuoqv nyei Yu^ndaa dorngc zuiz. Gorngv taux gorngv wuov I^saa^laa^en naaic ninh mbuo zoux mv ziepc zuoqv, mv baac zungv maiv ndongc wuov Yu^ndaa mv ziepc zuoqv, Yu^ndaa gauh mv ziepc zuoqv hnangv nor. Naaiv se nuqv bun mbuo buatc taux gorngv wuov Tin-Hungh beiv Yu^ndaa benx nziex, beiv wuov I^saa^laa^en benx dorc. Dorc zoux waaic sic, liuz mv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, mingh baaix miuc-mienv la'haaix, Tin-Hungh cuotv dingc zuiz mi'aqv. Aengx daaih taux Yu^ndaa ninh nyei nziex corc aengx zuotc jienv ninh nyei dorc zoux nyei, aengx zoux gauh waaic jiex ninh nyei dorc nyei. Hnangv naaic, za'gengh zic duqv haic bun Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Dorh baqv bung nyei hungh daaih mborqv ninh mbuo, mietc ninh mbuo, caangv ninh mbuo deic-bung aqv nyungc. Naaiv se Tin-Hungh houv jienv waac dorh ganh norm deic-bung daaih mietc ninh mbuo. Zic duqv haic aqv nyungc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei jauv gauh waaic jiex I^saa^laa^en zoux nyei jauv. Hnangv naaic Ziouv heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx, mv baac Tin-Hungh corc aengx bun qangx, bun douc waac nyei mienh, Ye^le^mi, douc Tin-Hungh nyei waac heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Ziouv gorngv, Ngaengc doz nyei I^saa^laa^en aah! Nzuonx daaih maah! Yie maiv nouz jienv mangc meih, weic zuqc yie korv-lienh meih. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie maiv yietc liuz qiex jiez. Kungx oix zuqc nyiemc meih zoux dorngc nyei zuiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv ndongc naaic waaic, mv baac Tin-Hungh naaic corc aengx maaih qangx bun ninh mbuo aengx haih duqv zorc ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo aengx haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei. Aengx cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nzuonx daaih maah! Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuonx daaih maah! Yie maiv nouz jienv mangc meih. Tin-Hungh mv zeiz benx wuov dauh duqv nouz jienv, ziangh diuh benx nouz jienv za'naaic wuov, mv bun qangx mbuo, nyungc mv zeiz. Tin-Hungh za'gengh nzorng zuiz nyei, mv baac Tin-Hungh maiv zeiz nouz jienv mv bun qangx mbuo, hnangv mbuo baamh mienh wuov nyungc oc. Mbuo maaih qangx mienh waaic haic, mbuo gengh nouz guangc ziangh mi'aqv nyungc. Tin-Hungh mv hnangv nor. Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh naaic corc korv-lienh nyei. Tin-Hungh naaic corc korv-lienh mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dongh korv-lienh mienh wuov dauh, dongh bun qangx mienh goiv hnyouv wuov dauh. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie maiv yietc liuz qiex jiez. Mbuo se gorngv mbuo mv oix bun Tin-Hungh yietc liuz qiex jiez mbuo nor, mbuo kungx oix zuqc nyiemc mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Mbuo za'gengh oix zuqc hinc mbuo goiv hnyouv nyei jauv. Mbuo goiv hnyouv haaix zanc naaic, Tin-Hungh zungv zuov jienv guangc mbuo nyei zuiz nyei. Se gorngv Yu^ndaa Mienh, dongh wuov benx i fingx nyei I^saa^laa^en Mienh, nzunc baav Tin-Hungh yaac heuc ninh mbuo gorngv benx I^saa^laa^en fih hnangv nyei, weic zuqc ninh mbuo baav juangc jienv benx 12 fingx, ninh mbuo benx i fingx. Tin-Hungh mv baac aengx daaih heuc ninh mbuo benx I^saa^laa^en fih hnangv nyei. Gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo za'gengh oix zuqc nyiemc mbuo zoux dorngc nyei jauv. Se meih ngaengc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, meih yiem diuh diuc ndiangx-nyiemz sueih eix zorqv ganh bun ganh fingx nyei zienh. Meih yaac maiv muangx yie nyei qiex. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Dongh ninh mbuo zoux dorngc aqv, dongh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh baaix miuc-fangx, yiem wuov baaix ndiangx zoux daaih benx miuc-fangx wuov. Mbuo jangx duqv wuov 10 diuh lingc nyei da'nyeic diuh se gorngv mv gunv zoux haaix nyungc miuc-mienv daaih baaix div Tin-Hungh oc. Naaiv se benx 10 diuh lingc gorngv mbuox ninh mbuo. Mv baac ih zanc naaic ninh mbuo guangc jienv Tin-Hungh mingh zoux naaiv nyungc jauv naaic, ninh mbuo gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx naaiv nyungc. Yiem 14 yiemc, Ziouv gorngv, Ngaengc doz nyei naamh nyouz aah! Nzuonx daaih maah! Weic zuqc yie zoux meih mbuo nyei Ziouv. Yie oix yiem yietc norm zingh ginv yietc laanh, aengx yiem yietc fingx ginv yietc laanh, yaac dorh meih mbuo taux Si^on. 15 yiemc gorngv, Yie yaac oix bun horpc nyei hnyouv nyei goux yungh mienh, dongh haih longc wuonh zaang caux bieqc hnyouv nyei jauv goux meih mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv nduov, ziangv taux i diuc. Da'yietv diuc se naaiv gorngv bun taux Yu^ndaa, heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix ginv ninh mbuo, oix bun qangx ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix bun ninh mbuo haih duqv wuov duqv Tin-Hungh goux longx ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh, goux yungh nyei mienh goux ba'gi yungh nor. Mv baac mbuo yaac buatc taux Ziouv Yesu daaih taux naaiv baamh gen, Ziouv Yesu yaac benx yietc dauh dongh wuov heuc mbuo daaih lorz dingx laaih nyei ba'gi yungh, dongh wuov dingx laaih mingh wuov, liuz aeqv, haih bun mbuo maaih qangx haih duqv nzuonx daaih. Ninh yaac benx yietc dauh goux longx nyei ba'gi yungh nyei Ziouv. Ziouv Yesu benx goux longx ba'gi yungh nyei Ziouv, dongh wuov ninh siev maengc weic ba'gi yungh wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu benx yietc dauh dongh wuov maaih hnyouv bun qangx mbuo, maaih hnyouv dorh mbuo, ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh, daaih lorz dongh wuov dorngc jauv nyei mienh. Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen weic daaih lorz mbuo dingx laaih nyei mienh. Mienv naaiv Saadaan daaih mietc daaih hoic yie mbuo, mv baac Ziouv Yesu daaih bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh benx wuov goux longx nyei ba'gi yungh nyei Ziouv. Naaiv yiemc Ging-Sou yaac ziangv taux naaic buatc taux. Weic naaiv mbuo dauh Ye^le^mi Ging-Sou daaih gorngv se weic zuqc Ye^le^mi Ging-Sou yaac maaih jaa-ndaangc gorngv nyei waac. Haaix jangx mbuo gorngv buatc taux gorngv ndongc wuov I^saa^laa^en Mienh guangc wuom-zingv, dongh wuov maaih wuom-daaih wuom-zingv. Mbuo nyei Ziouv Yesu yaac gorngv ninh benx wuom-zingv, ziangh maengc nyei wuom-zingv. Haaix dauh daaih lorz ninh hopv, wuov dauh mv zuqc nqaatv. Jangx duqv aqv. Naaic fih hnangv nyei. Naaiv ih zanc mbuo aengx duqv buatc taux gorngv ndongc wuov Ziouv Yesu benx goux yungh nyei mienh, dongh haih longc wuonh zaang caux bieqc hnyouv nyei jauv goux mbuo. Ziouv Yesu benx goux mbuo longx nyei wuov dauh. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, mbuo gengh oix zuqc ndongc wuov nzang daaih bieqc hnyouv daaih gorngv ndongc wuov mbuo mv horpc zuqc mingh lorz baamh gen, lorz zuiz nyei jauv, lorz mienv nyei jauv baaix. Mbuo gengh oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh, guangc mbuo nyei zoux waaic nyei jauv, zuiz nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv, hlopv nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv wuov, nzuonx daaih mbuo lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei nyungc. Ih hnoi mbuo oix tov ndongc wuov gorngv mbuoqc naaiv ndaangc oc, dih muonz mbuo aengx duqv borqv mingh taux da'feix, ganh dauh fin-saeng borqv mingh da'feix, da'luoqc zaang. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fu fin-saeng oc, ih muonz dorh jienv mbuo daaih mangc taux naaiv douc Ging-Sou lengc jeiv nyei mbuo duqv buatc taux Yu^ndaa Mienh orqc, dongh ninh mbuo ziangh hoc jiex mingh ninh mbuo ngaengc Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, ih jaax hnoi mbuo mv zeiz gorngv buatc taux Yu^ndaa nyei fingx yiem wuov norm ziangh hoc hnangv. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh orqc, ziex ziex dauh ninh mbuo yaac guangc Tin-Hungh. Jiez gorn dongh ninh mbuo kouv naanc nyei qangx fai dongh ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh hnamv gorx Tin-Hungh orqc, hnangv siang-laangh jiez gorn hnamv haic siang-mbuangz nor, mv baac ziangh hoc jiex mingh ninh mbuo ziouc la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo guangc Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo zornc duqv zinh, zornc duqv nyaanh, zornc maaih saeng-eix longx, maaih deix ninh mbuo maaih mengh dauh mengh hoc, ninh mbuo fih hnangv nyei guangc Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie orqc, bun mbuo mv dungx zuotc Yu^ndaa nyei eix leiz fiem-fingx oc, dongh duqv longx nyei qangx ziouc guangc Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo mv gunv kouv nyei qangx mbuo yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh, njien-youh orn-lorqc nyei qangx mbuo yaac mv la'kuqv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh orqc. Zanc fim fin-saeng aac, fin-saeng ni duqv muangx liuz, duqv haiz liuz naaiv douc Ging-Sou, fin-saeng aengx jaa deix hnyouv fai oc? Laengz zingh yaac fu saeng-die zunh doz jiex daaih mv maaih nyungc jaa oc, saeng aac. Se jangx taux gorngv aac, doix hnangv jangx fin-saeng gorngv wuov, mbuo hnamv taux gorngv I^saa^laa^en Mienh jiez gorn ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, duqv Tin-Hungh beu goux ninh mbuo. Ninh mbuo duqv longx daaih liuz ninh mbuo la'kuqv Ziouv, ninh mbuo daaux nqaang daaih guangc Ziouv. Liuz hiuv duqv gorngv yietc zungv dongh mbuo Iu-Mienh nyei waac gorngv, baaic njiec taux orqc, dorh Tin-Hungh nyei baaic njiec taux ninh mbuo ganh nyei m'nqorngv, dorh Tin-Hungh nyei baaic njiec taux ninh mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo daaih zungv zuqc kouv aqv. Mbuo ih jaax hnoi longc jienv jiex se ih jaax hnoi mbuo laengz zingh Ziouv dorh mbuo duqv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Daaih hnangv jaax saeng gorngv waac, mbuo kouv fai aqc, mbuo oix zuqc kaux Ziouv, bangc Ziouv tengx mbuo. Mbuo duqv longx njien-youh orn-lorqc, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Ziouv, oix zuqc jangx jienv maiv la'kuqv weic ceng Ziouv. Se mbuo laaic hnangv oc, saeng aac. Mienh muoz, jiex nzunc mbuo la'kuqv gorngv longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Longx jiex nyei fuqv se dongh mbuo duqv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo duqv hnamv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv gengh longx jiex nyei fuqv bun taux meih caux yie orqc. Kaiv Fuqv fin-saeng aac, fin-saeng muangx liuz haaix nor haiz baqv zuqc hnyouv nyei fai? Koi daaih maiv oc, kaiv aac. Laaih, nduov wuov, muangx liuz naaiv haiz hnangv gorngv haiz mun hnyouv haic lorqc, nduov wuov tengx Tin-Hungh mun hnyouv haic. Tin-Hungh za'gengh zuqc mun hnyouv. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh mv baac nduov wuov mienh hnangv naaiv zoux bun mbuo nor, gengh se haiz mun hnyouv haic oc. Qomx zuqc mbuo nyei ziangh hoc nor tiux jienv daaih lorz, liuz nor se gorngv duqv longx fai njien-youh yaac leih go mbuo nyei, mv taux taux mv ciepv mbuo, baac hnangv naaic nor. Liuz nor nduov wuov yaac mingh hnangv gorngv yie buatc Jai Fuqv fin-saeng gorngv, nduov wuov mingh baaix ndiangx oc, gorngv mingh naaiv benx gorngv taux mingh mienv nyei jauv, zorqv ndiangx zoux nduov wuov, pai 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 daaih zoux norm mienv daaih baaix wuov, aengx zorqv la'bieiv ndiux jaang la'haaix hnangv gorngv naaic benx deix jauv nzengc oc. Mv baac buangh kouv naanc naaiv ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo mv guaix mienh, mv guaix deix ndiangx, mv guaix deix la'bieiv nyei. Yie jangx taux nyei die daaih hnangv naaic nor, nyei die zinh ndaangc mv guaix, mv guaix, ga'nziex, ga'nziex gorngv guaix mienv la'haaix, hiemx mienv la'haaix mv maaih oc. Ga'nziex gorngv daaih ndoqv jienv nqorngv, maaih hnyouv se daaih ndoqv jienv nqorngv, ga'nziex mv gorngv lorqc, ga'nziex gorngv baac Tin-Hungh zungv goux hlo naaic I^saa^laa^en zungv gorngv nyei oc. Naaiv gorngv fatv deix se jiex daaih wuov norm leiz-baaix oc, jiex daaih norm leiz-baaix yie mingh Zingh Haaix. Naaiv nduov wuov maaih mv dien faix fiuv nyei sic se nduov wuov janx liouv ceix ndortc nziangc zuqc nyei cie oc, caatv deix mv dien nyei, caatv deix mv dien nyei. Naaiv dangh se mv zeiz mienh oc, benx janx se mv baac ninh mbuo Giduc janx, ninh mbuo sienx Giduc. Naaiv weic zuqc ninh hopv diuv nquin. Kouv jangx ninh gorngv waac ciouv gorx, nqa'haav ninh hiuv duqv benx fin-saeng, ninh gorngv waac suonc deix. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh weic zuqc ninh diuv nquin mingh, ninh nyei cie, ninh nyei cie daaih corc zuqc mbuo nyei cie la'haaix, taaih dien maaih dien sic naaiv, ninh nyei cie ndortc yaac king naaiv, ninh mun deix naaiv, ninh gorngv laaic yie, yie laaic ninh, se binc hnangv nor se mv meih mv longc laaic yie, yie mv laaic meih naaiv, heuc nduov wuov, nduov wuov gorngv gouv leiz nyei mienh oc, mbuo Janx-Taiv waac naaiv heuc ประกัน nor wuov, insurance wuov, daaih tengx gouv gunv nzengc. Ninh mbuo daaih tengx gouv gunv nor se hnangv naaiv maaih deix gouv gunv nor se naaiv ninh mbuo zaah mangc oc, zaah mangc nor benx se ninh mbuo hopv diuv nyei, ninh diuv nquin nor ninh ndortv zuqc norm zuiz. Liuz mv baac se maaih sic daaih taux norm dorngx nor zuqc hungh jaa yaac daaih taux fiev jienv sou, fiev jienv sou hnangv naaiv nor la'haaix mv gorngv haaix dauh dorngc aqv nor, mv baac gouv gunv bun nduov wuov, nduov wuov domh poux mbuo, yie mbuo heuc nduov wuov tengx gouv gunv wuov. Daaih lungh ndorm yaac nziouv nyei, zuqc cuotv ndiev bieqc janx-baeng nyei biauv mingh laah. Mv zeiz janx-baeng biauv nziouv naaiv yie maaih caangh laangh go naaiv, heuc ninh gorngv zuqc mingh nduov wuov nqa'haav aanx biei norm ziangh hoc nor, aengx zeiz nyei. Nqa'haav aanx biei norm ziangh hoc zuqc yie caangh laangh go aav lamh ziangx, mv baac zien-zien norm nangc ziangx zuqc biaux jienv mingh, mingh taux ndiev janx nyei ndau fungc jaa nyei biauv mingh. Domh norm hoc naaic doix jienv benx saeng-yietv oc, norm hlaax saeng-yietv wuov hnoi, liuz aengx taux jienv biei norm ziangh hoc, norm ziangh hoc, naaiv yie mbuo Janx-Taiv deic naaiv, nduov gorngv, nduov หวยออก naaic, mienh waac hnangv naaiv gorngv laaix. Ninh mbuo maaiz, ninh mbuo maaiz, maaiz nyungc, maaiz ลอตเตอรี่ oc, maaiz ลอตเตอรี่ liuz ninh cuotv liuz mbuo zuqc duqv nyaanh wuov. Maaiz zeiv daaih maaih nzaangc nyei, zuqc nor duqv nyaanh wuov oc. Yaac doix jienv norm ziangh hoc, doix jienv norm ziangh hoc nduov wuov, cuotv daaih ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei zeiv daaih seix mangc nyei, zorqv ninh mbuo zeiv daaih mangc, zuqc, zuqc, zuqc. Naaic Giduc mienh nyei. Naaiv Giduc mienh hopv diuv yaac hopv nyei, maaiz deix ga'naaiv yaac maaiz nyei. Naaiv yie haiz hnyouv mun nyei, yie haiz hnyouv mun deix, se buangh zuqc deix sic naaiv haiz hnangv gorngv jangx taux hnangv gorngv jangx I^saa^laa^en nor, ninh mbuo sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo leih go Ziouv. Hnangv gorngv nduov qiemx zuqc nor, ninh mbuo daaih lorz Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv qiemx zuqc nor, ninh mbuo daaih zoux deix sic. Naaiv mbuo Giduc mienh mv horpc zuqc zoux deix jauv nyei, mbuo Giduc mienh mv zoux deix jauv. Se mbuo mienh naaiv daaih mv zoux lorqc, mv baac benx janx nor se buangh liuz naaiv haiz hnyouv mun hnangv, tengx Tin-Hungh hnyouv mun hnangv I^saa^laa^en Janx nor, ninh mbuo leih go Tin-Hungh oc, zinh ndaangc hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac taux ih zanc mbuo leih go Tin-Hungh. Laaix hnangv nor oc, bun deix ziangh hoc bun dangh laaix. Gauh kaeqv ka'bangc wuov Janx muangx mv hiuv mienh waac, gorngv kungx Janx hnangv zoux, mv maaih mienh zoux. Gorngv Janx muangx duqv hiuv mienh waac, ninh gorngv, mbuo mienh maaih zoux nyei lorqc. Janx ninh gorngv janx-daic, nimc ga'naaiv gorngv janx-zaqc, yaac gorngv mienh daic mienh zaqc. Nor bun cing gorngv Janx yaac maaih orqc. Mv gunv mbuo hnangv Kaeqv Fin-Saeng gorngv nor, mienh yaac maaih, Janx yaac maaih, haaix nyungc fingx yaac maaih, maaih hnamv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh liuz fih hnangv nyei. Haaix nyungc fingx orqc, liemh mbuo mienh fai Janx fai haaix nyungc fingx yaac fih hnangv nyei orqc. Nzuih kungx nyiemc gorngv sienx Ziouv hnangv, mv baac zoux nyei eix leiz fiem-fingx zungv mv puix yietc deix yaac maaih camv orqc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie oc, bun mbuo nyei nzuih yaac nyiemc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv yaac nyiemc Ziouv Tin-Hungh, yaac taaih Ziouv Tin-Hungh, yaac gamh nziex Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo mienh naaiv mv maaih lorqc. Mbuo mienh naaiv nzengc longx nzengc lorqc, nzengc yaac nzengc, maiv haaix dauh zoux mv hnangv Janx lorqc. Mbuo mienh zuqc ceng mienh. Fin-saeng ni aengx jaa deix hnyungv, tipv deix hnyungv weic ih muonz nyei Ging-Sou. Ndau wuov se mv maaih hnyungv tipv orqc. Laengz zingh ndau wuov Kaeqv Fin-Saeng njaaux nyei Ging-Sou orqc, longx haic tengx yie ganh. Yaac fuqv fin-saeng orqc, yaac fuqv fin-saeng. Hnamv daaih orn njormh maiv lorqc. Ih hnoi gong camv, ih hnoi maaih longx. Ndau wuov yie jangx zuqc i nyungc domh zuiz orqc, hnangv fin-saeng gorngv taux I^saa^laa^en guangc Tin-Hungh dongh benx wuom-zingv, aengx taux aengx wetv ganh nyei wuom-kuotv fai ganh nyei wuom. Naaiv bun mbuo, bun yie ganh orqc duqv hnamv taux. Naaiv se hnamv daaih mv daan I^saa^laa^en orqc, naaiv se hnangv mbuo benx mbuo baamh mienh naaiv daaih dongh naaic norm eix leiz. Nzunc baav mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo haih guangc Tin-Hungh. Se gorngv guangc Tin-Hungh naaiv eix leiz naaiv yaac mv zeiz gorngv meih gengh mv longc Tin-Hungh. Hnangv gorngv nzunc baav hnangv mbuo ganh haih zoux liuz, mbuo za'gengh mv daux gaux mv bangc Tin-Hungh naaiv, norm ziangh hoc mbuo ganh zoux aqv, naaiv mbuo mv lorz Tin-Hungh, ganh nyei aapv eix naaiv, hnangv jangx guangc Tin-Hungh yietc dangh nor nyei maah. Dongh Tin-Hungh dongh mbuo, ih hnamv daaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo mv gaengh jiex seix naaiv daaih sienx nyei lorqc. Mv baac camv hnangv jangx gorngv mv za'gengh bangc Tin-Hungh zanc-zanc 24 norm ziangh hoc, norm baav ziangh hoc mbuo yaac, o, yie haih nyei naaiv, yie mv zuqc daux gaux fai nzunc baav wuov mv zuqc bangc Tin-Hungh aqv, beiv dongh caan hnangv naaic. Naaiv se benx yie ganh hnamv orqc, hnamv taux yie ganh, hnamv taux mbuo nzunc baav mbuo mv baac haaix nyungc mbuo haih zoux nor mbuo yaac hnangv jangx gorngv mv duqv bangc, za'gengh bangc Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic nor, naaiv norm dorngx benx donv mbuo taux. Se gorngv mbuo hnangv naaic, yie ganh hnangv naaic zoux jienv mingh lauh lauh deix nor, yietv lauh lauh deix nor mbuo mv zuqc daux gaux nor maah. Maiv zeiz daaih mbuo sienx Yesu nyei mienh ih jaax hnoi mbuo buatc daux gaux zoqc jienv mingh weic zuqc maiv ziangh hoc daux gaux. Caangh laangh gong camv, mbenc gong camv, maaih gong nyauv liuz naaiv maiv ziangh hoc lorz Tin-Hungh aqv. Weic zuqc daux gaux naaic se mbuo bangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, naaiv se benx hnangv jangx mbuo ganh maaih wuom ganh nyei wuom-kuotv. Hnangv jangx maaih nyei wuom-kuotv mbuo haih aqv, haih mbenc, mv baac nzunc baav mbuo zuqc maaih qaqv zoux jienv mingh oc. Naaiv norm dorngx yie se buatc hnangv jangx benx norm dorngx dongh bun yie hnamv taux, hnamv taux gorngv za'gengh mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Wuom-zingv yiem Tin-Hungh daaih za'gengh oix zuqc mv gunv ndongc haaix haih, mbuo taux haaix kang mienh mv baac mbuo daaih zuqc ndongc haaix oix zuqc nyiemc gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh mbuo yietc kang jiex kang zoux. Naaiv se dongh yie ganh zipv nyei fuqv oc, yiem naaiv, wuov, yaac fuqv fin-saeng zunh nyei doz ih muonz oc. Laengz zingh oc, fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc duqv juangc jienv hnamv taux yaac taan. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, ih muonz nduoh duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Tov yietc zungv nyei Ging-Sou dongh yaac fuqv fin-saeng njaaux mbuo, dorh mbuo dorh mingh jangx taux, dorh mingh corng, dorh mingh taan, dorh mingh hnamv taux mbuo ganh nyei maengc oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie oc. Mv gunv I^saa^laa^en nyei mienh ninh mbuo guangc Tin-Hungh, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo Iu-Mienh, meih caux yie mbuo mv guangc Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix dorng setv mueiz, mbuo oix daux gaux weic i ziex norm hoc-dauh oc. Da'yietv norm hoc-dauh nor tov Zanc-Fin fin-saeng daux gaux weic oc, wuov Zanc-Zou fin-saeng dongh mbuo duqv haiz fienx, mbuo duqv buatc ninh mbuo ziux cuotv deix Facebook wuov, Zanc Fin fin-saeng aac, tov fin-saeng porv mengh deix dienv liuz aeqv, tov fin-saeng ganh daux gaux weic oc. Naaiv Zanc Zoux fin-saeng dongh ninh duqv nzuonx seix mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem nyei aqv. Liuz aeqv, mangc gaax qiemx zuqc daux gaux weic deix ninh hmuangv doic fai jiu-baang nyei gong haaix nyungc fai oc. Nor tov fin-saeng porv mengh deix dienv liuz daux gaux weic naaiv Zanc Zoux fin-saeng orqc. Liuz aav dangh yaac Fuqv fin-saeng maaih maanc borqv jienv daux gaux weic wuov Fuqv Baaux wuov orqc, Fuqv Baaux nyei m'sieqv dorn wuov. Se laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc oc. Se gorngv taux Zanc Zoux fin-saeng se ninh butv nyei baengc se ei mbuo mienh waac daaih mv nangc maaih waac gorngv, daaih gorngv taux ziangh zueih bieqc mingh yiem ninh nyei hlan. Ninh se ei janx nyei, ei janx-aengx waac se gorngv cancer nyei baengc. Mbuo Việt Nam gorngv taux ung thư laaix benx setv mueiz se jiex daaih dongh wuov ninh nyei baengc duqv hiuv daaih mv baac se mv gaengh lauh, mv gaengh lauh yietc deix. Liuz ninh daaih duqv nzuonx Ziouv mi'aqv. Se ih zanc se yiem njiec se mbuo oix juangc jienv daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei dorn-jueiv, daux gaux weic mbuo jiu-baang doic. Se ih zanc mbuo jiu-baang doic dongh norm ziangh hoc yaac mv maaih fin-saeng mi'aqv. Daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo hingv ninh mbuo aengx haih lorz duqv mangc gaax haaix dauh Ziouv nyei bou bieqc mingh haih dorh duqv yiem naaiv norm jiu-baang. Daux gaux tov Tin-Hungh koi jauv se dongh naaic hnangv. Hnangv nor oc, saeng aac, dangh mbuo daux gaux weic. Hnangv nor tov Zanc Fin fin-saeng longc norm ziangh hoc daux gaux weic Zanc Zoux fin-saeng nyei naaiv norm haaix dauh aqv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo dongh hnyouv horpc fim dongh eix oix juangc jienv daux gaux weic taux dongh yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, Zanc Zoux fin-saeng duqv fu-sux Ziouv daaih yiem jienv Daav Guoqv jiu-baang jiex daaih 20 lengh hnyangx nyei ziangh hoc. Ih zanc se ninh benx duqv butv domh zueih ziangh bieqc ninh nyei hlan mingh. Ih zanc zorc mv longx. Ih zanc ninh leih naaiv baamh gen ninh duqv mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Ziouv aac, zanc aengx yiem njiec dongh ninh nyei biauv zong, ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei dorn-jueiv, gu'nguaaz-fun caux laangz zong jiu-baang doic. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh zoux orn hnyouv nyei Ziouv, yaac tov Ziouv ganh caux ninh mbuo yiem. Ziouv aac, ih zanc dongh norm ziangh hoc Zanc Zoux fin-saeng duqv mingh caux Ziouv yiem liuz, zanc jiu-baang mv maaih Ziouv nyei bou goux jiu-baang. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv liuc leiz siepv-siepv nyei koi jauv. Mangc gaax bun yie mbuo haih bun dongh hnyouv gorn haih liuc leiz haih duqv gong-mienh bieqc mingh ziux goux weic dorh norm jiu-baang, goux norm jiu-baang weic bun jiu-baang nyei lingh wuonh hlo jienv faaux. Yiem jiu-baang maaih ziex nyungc qiemx zuqc liepc, qiemx zuqc dengv, maaih gong-bou yiem naaic norm jiu-baang. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh koi jauv weic bun yie mbuo oc. Ziouv aac, zanc zoux zorqv, zanc zoux fin-saeng yiem njiec nyei hmuangv doic caux ninh mbuo jiu-baang doic, fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh ziux goux yaac beu ninh mbuo yaac ceix fuqv ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor, jauv fuqv fin-saeng aac, aengx tov fin-saeng duqv porv mengh deix dienv gorngv taux Fuqv Baauv nyei m'sieqv dorn orqc, A'mon dongh yiem บ้านใหม่ลมเย็น jiu-baang, dongh ninh mbuo i hmuangv ndorpc cie zong juv wuov orqc, geh cie ndortc zong zuqc juv liuz, ninh nyei m'sieqv dorn nqorngv zong zuqc wuov, ih zanc hnangv haaix nor, dongh duqv haiz fienx nor fin-saeng porv mengh deix dienv liuz, tov fin-saeng daux gaux weic oc. Koi dangh maiv oc, yaac fuqv fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz duqv juangc jienv daux gaux weic dongh yie duqv gorngv cuotv mbuox mbuo, gorngv wuov maaih dauh fun nor, liuz i hmuangv mingh hei, liuz aeqv, dorh cie ndorpc mingh zong zuqc wuov juv nzunc naaic, ninh m'sieqv dorn ninh ganh nor se buoz taatv, nqorngv taatv, mv baac ninh m'sieqv dorn se ndau wuov zong zuqc ndau wuov nqorngv faaux nziaamv, ndie-sai zungv ga'deix dangx jiex mi'aqv, mv baac se mingh taux ndie-sai tengx duqv hingh mingh aeqv, ndau wuov paaic nqorngv-famv daaih zorqv ndau wuov nziaamv cuotv. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh camv tengx jienv daux gaux liuz ninh yaac duqv cuotv daaih nzuonx biauv daaih, duqv yiem wuov ICU 4 muonz liuz duqv cuotv daaih yiem ga'nyiec, yiem jienv zorqv baengc dorngx liuz aeqv, ih zanc aeqv, janx-morc bun ninh nzuonx biauv aqv, haih yangh jauv, haih gan ndamv hnaangx nyanc, haih ndau wuov zoux hnyungv aqv. Mv baac tov daux gaux weic se daux gaux weic ninh nyei nqorngv-famv naaic se mun nyei dorngx naaic benx zuqc wuov zaaix bun nqorngv-famv dongh gunv taux mbuo hnyouv jangx, gunv taux mbuo guai nyei jauv la'haaix wuov. Liuz benx wuov nor ninh za'naaic zoux bun ninh gorngv waac maiv nangc doix-diuc la'haaix. Se Janx-Morc gorngv heuc oix zuqc longc deix ziangh hoc bun ninh haih duqv da'nqaang daaih hnangv loz. Mv douc hnoi nor buatc ninh nyei eix leiz nor zoux bun aqc deix bun ninh nyei m'jangc dorn zuqc goux mangc ninh. Mingh wuov mingh naaiv ninh hnamv cuotv zoux hnyungv zoux hnyungv la'haaix ninh mingh wuov mingh naaiv nor zuqc gengh zuqc yiem jienv sin hlen fatv nyei. Zangh diuh oix zuqc mangc jienv dangh ninh mingh fai ninh cuotv biauv fai ninh jiex haaix ndau fai naaic gengh oix zuqc mangc fatv nyei nyungc. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh longc siepv doix-diuc hnangv loz nor, hnangv mienh longc mienh. Cuotv ndie-sai biauv daaih fai fin-saeng, fai yiem jienv ndie-sai biauv nyei? Nzuonx biauv daaih duqv i buo hnoi. Hnangv naaiv nor, tov fin-saeng daux gaux weic yiem norm ziangh hoc orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic naaiv fu-baauv nyei hnamv dorh ninh mbuo zong zuqc juv liuz aeqv, buangh zuqc nqorngv-famv faaux nziaamv. Ih zanc laengz zingh Tin-Hungh bun ninh duqv cuotv ndie-sai dorngx daaih siepv nyei, fingx daaih nzuonx taux biauv daaih. Mv baac Ziouv aac, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov ndie-sai gorngv naaiv nziangc zuqc, dongz zuqc ninh nqorngv-famv, zuqc ninh nqorngv-famv duqv deix longx, bun ninh wuov hnangv ba'tong nor. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh tengx oc. Mv gunv ndie-sai hnangv naaic gorngv, baac meih Ziouv Tin-Hungh benx wuov domh ndie-sai, wuov ndie-sai zungv hnamv maiv zaaic gorngv ninh haih duqv cuotv ndie-sai dorngx ndongc naaiv siepv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Zaangc Diex Ziouv aac, mv baac yie mbuo aengx tov Ziouv nyei mbuoqc horngh nyei sic bun ninh, dongh ih zanc ninh gorngv waac maiv nangc doix-diuc fai ninh nyei wuov hnamv zoux hnyungv zoux hnyungv la'haaix maiv nangc doix-diuc, zoux bun ninh nyei m'jangc dorn zuqc fatv goux ninh. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun wuov naaiv nqorngv-famv zoux gong nyei jauv bun ninh da'nqaang doix-diuc nzengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, haih bun wuov Tin-Hungh yaac ceix fuqv njiec bun wuov fu-baauv maaih qaqv nyei, ndorm muonz maaih noic nyei, goux ninh m'sieqv dorn, dorh ninh m'sieqv dorn. Zaangc Diex Ziouv aac, ninh yaac maaih fu'jueiv faix nyei buo dauh fu'jueiv, wuov dengh dengh nyei, wuov qiemx zuqc domh mienh goux mangc nitv fatv. Yie mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv oc, bun yietc zungv, bun ninh nyei gu'nguaaz yaac fih hnangv nyei, maiv maaih haaix nyungc hoic ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo gengh longc hnyouv nyei doqc sou yaac aengx haih mingh doqc duqv sou mingh deic yaac wuov haih tengx duqv domh mienh, maiv zuqc maaih jauv la'nyauv zuqc goux wuov baengc mienh, zuqc goux fu'jueiv nyungc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun fu'jueiv yietc zungv muangx waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv daux gaux juix ninh mbuo bun Ziouv, juix norm biauv zong mienh bun Ziouv, bun ninh mbuo aengx duqv longx nzengc daaih maaih qaqv nyei aengx fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo juangc jienv hnangv daux gaux juix muonz bun Ziouv Tin-Hungh, ziouc yie mbuo fu-baauv mbuo hmuangv doic bun Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yie fu fin-saeng duqv daux gaux jangx taux. Gorqv-kaeqv aac, nqa'haav laai maaih nyungc aengx jaa deix fai ndaangc mbuo oix guon norm ziangh hoc orqc? Laah, maiv hiuv jaa mv baac maaih deix mienh borqv nzaangc daaih gorqv mbuo mangc diem gaax laah, meih doqc deix gaax oc, ndaangc mbuo daux gaux guon. Oc, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mv dauh oc, ninh gorngv zorqv yie bun laanh laanh fin-saeng oc, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng, tengx jienv mbuo Iu-Mienh dienx taaih dauh dauh longx, gan longx Tin-Hungh oc, dor-ziec fin-saeng mbuo camv nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv dauh mienh muoz mborqv nzaangc bieqc daaih oc. Dauh naaiv ninh yiem wuov YouTube bung daaih oc. Oc, yiem YouTube bung oc. Ok, fih hnangv nyei oc, dorh liuz laangv oc, yaac fih hnangv nyei laengz zingh biaa dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh liuz laangv oc, zanc-zanc zimh jienv mbuo oc. Yaac fih hnangv nyei oc, dorh Yienx oc, dorh Yienx Hendrik gorngv, yie tov Singx Lingh dorh fin-saeng mbuo zanc-zanc maaih qaqv yaac bun meih mbuo maaih baengh orn ceix fuqv ceix en bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh orqc, dorh yie gengh orqc hnamv haic dienx taaih zimh jeiv. Naaiv dauh Dangc Kiem oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng porv duqv Ging-Sou longx haic orqc, tov Ziouv ceix fuqv bun ziex dauh fin-saeng oc. Laengz zingh orqc, yiem Janx-Zei deic-bung nyei fin-saeng fai mienh muoz orqc, laengz zingh camv. Naaiv dauh ninh fungx ziepc nzaangc jaax orqc, fungx mba'nziu, aengx fungx haaix nyungc naaiv mbuo heuc nanv jienv fa'juonh orqc, daux gaux nyei buoz orqc, bun taux mbuo laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dangh nor ndau wuov daaih kaeqv muoz nor ninh mv nangc mbienc, mv nangc gorngv haih duqv cuotv nzaangc fai mangc mv nangc buatc nor ninh bungx hnyouv daaih se longx. Tov zatv mba'nziu orqc. Tov zatv mba'nziu, tov zatv ndoqc nyeic daaih. Naaiv dauh Tan San Meix ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng taux biaa dauh oc, fin-saeng orqc, caux yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei yietc zungv oc. Laengz zingh oc, se en bun fin-saeng yaac se en bun yiem naaiv dienx taaih nyei mienh orqc, laengz zingh camv oc. Aengx naaiv dauh fih hnangv nyei, naaiv dauh muoz ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun biaa dauh fin-saeng oc, yiem Ziouv Tin-Hungh oc nor orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux naaiv dauh fih hnangv nyei yiem YouTube bung nor gorngv, baengh orn muonz aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc nor. Laengz zingh camv oc, laengz zingh. Ok, naaiv dauh yaac fih hnangv nyei. Yie, Dai Wangc Saev Paanh ninh gorngv, yie haav zanc yaac muangx jienv fin-saeng mbuo nyei oc. Laengz zingh oc, haav zanc yaac muangx jienv dienx taaih longx hnyouv haic orqc, mbenc duqv hnyouv qaqv bun taux yie mbuo yietc zungv oc, bun dauh dauh. Ndau wuov Laauh Kuopv mienh muoz mv baac ninh mbuo muangx dienx taaih camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv nangc mbienc fiev mienh nzaangc. Fiev, laengz zingh Laauh Kuopv mienh muoz. Fiev, Laauh Kuopv mienh muoz haih fiev Taiv nzaangc duqv nyei oc. Fiev Taiv nzaangc, Janx-Laauv nzaangc yaac fiev daaih duqv nyei oc. Se gorngv haih mbienc. Wuov Taiv deic mienh caux Laauv deic mienh mbuo suei nzengc wuov Janx-Zei nyei mienh muoz, ninh mbuo haih hoqc wuov Siang-Lomaa nzaangc. Hnangv nor mbuo zuqc zorqv banh zeic daaih orqc, hoqc Siang-Lomaa nzaangc. Ok, nor gorqv-kaeqv yiem setv mueiz, ih muonz tov gorqv-kaeqv daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc oc. Ok, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv, ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh orn hnyouv yie mbuo yaac donv yie mbuo camv haic. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo yaac tengx yie mbuo. Mv baac nzunc baav yie mbuo ganh namx hnyouv caux Ziouv, leih go Ziouv, fai maiv kaux Ziouv, Ziouv aac, tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov meih nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, mv bun yie mbuo haih la'kuqv Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, nzunc baav baamh gen baeng yie mbuo leih go meih Ziouv, mv baac tov meih Ziouv baeng yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo leih go meih Ziouv oc. Yie mbuo mv oix hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, maaih hnyouv la'kuqv meih fai leih go meih, mingh baaix ziex nyungc, laengz ziex nyungc benx ninh mbuo Ziouv. Zien-zien mv zeiz hnangv naaic nor. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yaac tov daux gaux weic ndau wuov yie mbuo muangx dienx taaih mienh yietc zungv dauh baav nziex maaih lamh dorngx mun fai maaih hnyouv sic fai nyauv ninh mbuo, ninh mbuo mv duqv gorngv taux, duqv mbuox yie mbuo, mv baac meih Ziouv hiuv nyei. Tov meih Ziouv tengx oc. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo dingh njiec, tov nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei bun meih Ziouv zipv njang-laangc. Yie mbuo nor dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc, meih mbuo dingh naaiv leiz-baaix buangh doic, mv la'kuqv daaih mangc zanc fin fin-saeng nyei Friday. Mbuo haaix dauh daaih mv daaih nor piatv nor, piatv ga'fei ndeic oc. Bye bye. Bye bye.